Gubernur Bali Wayan Koster didampingi Wakil Gubernur Bali Cokorda Oka Arta Ardhana Sukawati membuka Bulan Bahasa Bali ditandai dengan memukul kentongan di Taman Budaya Denpasar. Bulan Bahasa Bali berlangsung hingga 27 Februari mendatang, diisi berbagai kegiatan dan lomba. Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali I Wayan Kun Adnyana menyampaikan, Bulan Bahasa Bali tahun 2020 mengangkat tema Malarapan Bulan Bahasa Bali Nyujur Atma Kertih. Tema ini mengandung visi bagaimana kita memuliakan dan menyucikan jiwa atau atma. Pembukaan Bulan Bahasa Bali 2020 akan meliputi Utsawa Festival Nyurat Lontar yang akan diikuti oleh 2020 peserta dari unsur mahasiswa, pelajar, dan penyuluh bahasa Bali, dan pergelaran sesolahan Prabu Aji Saka yang menceritakan lahirnya aksara Bali yang berjumlah 18. Bulan Bahasa Bali ini diadakan lomba untuk masyarakat umum dan perwakilan kabupaten kota seperti lomba cipta cerpen dan puisi berbahasa Bali, lomba menggambar dan mewarnai, lomba musikalisasi puisi, lomba penulisan artikel berbahasa Bali, dan lomba pidato berbahasa Bali tingkat mahasiswa. Malarapan Bulan Bahasa Bali Nyujur Atma Kertih. Makacina kateleban kasuntindihan pikayun Guru Wisesa Pemda Provinsi Bali ring daging kasuksman Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2017 tentang Pemajuan Kebudayaan. Sane gumanti kategesin malih ring Peraturan Gubernur Bali Nomor 80 Tahun 2018 tentang Pelindungan dan Penggunaan Bahasa, Aksara, dan Sastra Bali serta Penyelenggaraan Bulan Bahasa Bali. Sajroning ngrajegang, nglimbakang, ngawigunayang, saha ngupapira kawentenan basa, aksara miwah sastra Bali. Sementara itu, Gubernur Bali Wayan Koster mengatakan, pemerintah Provinsi Bali menggelar kegiatan Bulan Bahasa Bali tahun 2020 mulai 1 Februari sampai 27 Februari sebagai bagian dari implementasi Peraturan Gubernur Bali Nomor 80 Tahun 2018 tentang Perlindungan dan Penggunaan Bahasa, Aksara, dan Sastra Bali serta penyelenggaraan Bulan Bahasa Bali. Bulan Bahasa Bali wantah silih tunggil program sane kamargiang olih Pemerintah Provinsi Bali sajroning ngwerdiang, nglestariang, taler nglimbakang basa, aksara, miwah sastra Bali. Parikrama puniki pinaka jalaran nyantenang visi nangun Sat Kerthi Loka Bali melalui pola pembangunan semesta berencana menuju Bali era baru. Basa Bali pinaka unteng kabudayaan Bali, patut kadadosang ulu ring jiwa pramana iraga sareng sami, sapisanan pinaka dasar pawangunan Bali. Pembukaan Bulan Bahasa Bali tahun 2020 ditandai pemukulan kentongan oleh Gubernur Bali didampingi Wakil Gubernur Bali dan Kadis Kebudayaan. Pada kesempatan ini juga dipentaskan pagelaran Prabu Aji Saka yang menceritakan lahirnya aksara Bali yang berjumlah 18. Suparyana, Bali TV.